November yawng shawng na, nawku Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hpang lang hpe ndai hkying de kaw na hpang wa saga. Anhte myit masin hkyen lajang la lu ga, yawng shawng e asak hkrung ai mungga langai hpe hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 7 hpe hti na nngai. Ngai sha e, ngai tsun ai ga hkan nang nga u, ngai htet da ai ga nang hta mahkawng da u, ngai htet da ai ga hkan nang nna nang hkrung nga u, nye a tara hpe na myi htum zawn makawp maga nga u. Ya ndai hkying ten hta, dai ni anhte hpe mungga len shatai ya na rai nga ai, sara kaba lata da ai, asak hkrung ai jau, chyum mungga hpe anhte rau hti hte hkam la ga. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5. Nang hkum nan hte na a kashu kasha ni, Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga ai, ngai nang hpe hkam la ya sai, matsun maroi hte hkam la ai tara dara hte hpe prat dingsa hkan nang lu na hte, na a kanu nga lu na hpang, nanhte sa nna, madu sha na marin dai mung hta hkan lang na nga na matu, nanhte hpe sharin achyin ya na, nanhte a Karai Kasang Yehowa a hkam la ai ga, matsun maroi hte nna, nanhte nga mu nga mai nna law htam wa myit ga, madat mara la nna, hkan nang nga u, ngu ai ga baw npu hte, anhte hpe asak hkrung mungga hte shadai na hkying hte. Dai ni anhte asak hkrung ai mungga hkam la na matu ga baw lata da nngai re. Anhte Karai Kasang a chyeju hpe e hkam la mayu ni hkrai rai nga ga ai. Nanhte nga mu nga mai nna law htam wa myit ga, madat mara la nna hkan nang nga u, ngu ai ga baw re. Nga mu nga mai mayu ai ni hkrai rai ga ai, law htam mayat maya jat wa mayu ni hkrai rai ga ai. Rai timung, nga mu nga mai nna law htam jat wa na matu hpa baw galaw ra na kun ngu nna, myit yu, sawn yu, sumru yu nna, mai kaja na zawn jadu ai hpe hkan shakut shada taw ni hkrai anhte rai nga ga ai. Rai timung, masha ni a lam hpe yu nna, ndai wa hpa baw galaw yang, nga mu nga mai nga a ni? Ndai wa laika hpaji gara hku shakut yang, nga mu nga mai nga a ni ngu na, masha ni kaw na malawng maga anhte sharin la chye ga ai. Shi ndai zawn rai nna, sharin hkaja la ai shaloi, tsang mi ram du hkra jaw na re ai. Rai timung, yawng tsep gawp gaw n jaw ai. Mungdan shada mung ndai hte rai nna, lu su nga mai ai mungdan byin mayu ai. Grai shakut ga ai. Myen mungdan mung grai shakut ai. Ga gaw htum hkra hkra tsun ai hku rai nga ai. Mungkan hpe e, hpa baw, Myen ga tsun ai, မြန်မာ့အားကစား ကမ္ဘာကို လွန်းစေရမည် ngu tsun ai n rai i? Rai timung, byin ai i? Lachyum kaw grai dang mayu ga rai nga ai. Grai byin mayu ga re ai. Grau shakut yang grau lup mat, grau shakut yang grau lup mat rai nna e, ya dai ni gara hku byin mat wa rai. Mungkan ntsa kaw matsan dip mungdan kaw lawm taw nga, gara hku di na, lu su nga mai mayu rai na re. Chyeju hte e asak hkrung ra ngu hpe e n chye na sha, masha kaw na sharin la yang shut mat chye. Mungkan ntsa kaw e ya ndai ten daw hta e sinjawng kashut taw nga, nanhte dum na re. Sinpraw gaw sinna hte sinjawng ai, sinpraw hte e sinna sinjawng hkat taw ai. Russia gaw America hte sinjawng ai, Mawa mung mung America hte sinjawng mayu ai. Shanhte sinjawng ai lam hta e, chye chyang kunghpan wa hkra ngu nna IT ni panya i, dai hte rai nna sinjawng kashun hkat taw nga ai. Moi gaw masha hte rai nna e, hpyen ma gade law ai ngu nna sinjawng hkat ai. Ya hpyen ma gade law ai n law gaw nambat lahkawng she rai mat sai. Hpaji gade chye ngu nna i, dai de rai mat sai. Laknak hte sinjawng hkat ai. Moi gaw laknak hpai nna e, masha hte na gasat ai nna e, dang la hkat ai. Ya ndai prat hta gaw masha n sa ra sai. Kadai sa rai? Machyu pala hpe ya dat dat rai nna e, dang la lam galaw ai. Nanhte anhte mu sai gaw, moi ya sha, Syria ni hpe e, American ni, ပြင်သစ် ni, France hte e, Great Britain i, England ni shanhte hku rai nna e, htaw panglai kaw na gara hku di dat ai rai. Missile hte e gap dat re shaloi gaw, mana maka smart byin ai missile, ngai mi pyi n shut ai. Masha hpe anhte lam madun na matu gaw naw pyi yak ai hku rai nga ai. Rai timung, dai missile ngu ai machyu hpe e lam madun na matu gaw yak ai. N chye masu lu dai, gara hku rai ta? Dai kaw yaw ngu na htaw ju du hku rai nna, hting nna e, sa dat jang, machyu gaw magyi magaw, magyi magaw, gara hku sa timung, shi hkra shagun mayu shara gaw i hkra. Yaw. North Korea wa hpa baw rai nna kajawng mat ai rai. Mana maka hpyen la gaw wan hku rai nna nga taw, laknak shakeng tawn ta. Ga lam hku rai nna gasat yang shanhte dang na shanhte chye. Rai timung, dai gaw American ni, Pyinzit ni hte French hte British ni sa i, hpa baw hpe ja dat dat ai rai. Machyu 105 dat bang dat ai hte, kam ai shaka mat sami, nyawk re, mungkan gaw ndai zawn re rai taw nga ai. Dai majaw, sinpraw hte sinna ya Miwa hte Russia gaw American hte majan hpaw mayu taw ai. Jahtum ninghtoi na majan byin wa nga ai. Nambat gade lang na mungkan majan rai na rai? Masum lang na mungkan majan rai sai nga na tsun taw nga ai. Baw wa hkyen hkyen, baw wa hkyen hkyen rai nga, baw ngu gaw hpa baw rai? Ma shangai hpe baw nga i, baw wa hkyen hkyen rai taw nga. Num ma ni ma shangai dat yang baw wa sai nga i tsun yang gaw, akyu pru ai. Rai timung, majan byin wa yang gaw, akyu pru la i? N pru ai. Karai Kasang a lata gaw re. Dai ni anhte ndai zawn re na e, mungkan ga gaw shingjawng hkat taw nga ai ten daw hta, nang grau ngai grau, nang grau ngai grau ngu na shingjawng hkat ai a marang e, mungkan gaw n sim n sa byin taw ai. Nang ngai n sim n sa byin taw ai. Dai hta e grau nna e, anhte buga ginra hkan, masha law ni gaw law ni hpe dip sha, n rai, rai nna e, masha law ai ngu majority ni gaw n law ai minority group ni hpe e dang sha, n dang hkam rai nna dip sha nau law sai, ahkaw ahkang e n du hkra rai nna dip sha mala la nan rai sai, n dang hkam sai nga jang, lang na lang na hpa baw bai galaw rai, gumlang wa ai, kapaw wa ga rai nga. Gara hku mi galaw law, mungkan gaw tara rapra hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Dai majaw, masha ra ai hku rai nna, masha gaw n lu hkang ai. Myen ni, Myen ga gaw gara kaw ta, လူ့အကြိုက် hpa baw ta, nat malai nai. Nat chyawm gaw kanang lu hkan na Karai Kasang n re n rai. Masha mung n lu hkan ai, nat mung n lu hkan ai. Karai Kasang gaw hkan ai. Masha ra hpe gaw Karai Kasang ma n hkan ai. Dai majaw kadai mahtang hkan ra rai? Masha mahtang garai ra ai hku rai na anhte hkan ra ai. Shaloi she awng padang yu gaw, mungkan hpe up hkang taw nga kadai re hpe anhte yu shaloi, anhte shinggyim masha ni gaw n chye gaw, Karai Kasang lata la ai Karai Kasang a chyeju hte nga ra ngu hpe anhte chye ra ai. Karai Kasang a chyeju hte nga ra ngu hpe chye ni gaw, sinna mungdan kaw na ni, kadai chye ma rai? Sasana galaw dik htum ai mungdan gaw American re ai. Dai majaw, ndai American ni gaw sasana galaw mungdan re majaw, mungkan ting hpe bau maga hku galaw ai, kawa kaja, kanu kaja hku woi galaw taw nga ai. Nargis kaw e manghkang byin na masha sen hku si mat wa shaloi Miwa ni sa karum ai i? I karum. Gumhpraw lu gaw nambat lahkawng lu dik htum rai la, n nga i? Yaw. Ya gara kaw e majan byin sai lu? Ya htawra, Rohingya ni grai jam jau taw nga hpun sai lu, nga shaloi e, Arab mungkan ni grai karum ai i? Kadai karum ai rai? Hkristan ni karum taw nga ai. Communist ni n karum ai. American ni karum taw ai. Sinna mungkan ni karum ai. Hpa majaw, Karai Kasang hpe kam ai ni. Shanhte dai hku rai nna karum jang, sasana galaw jang, hpa baw rai jang, chyeju grau lu nna, mungkan hpe up hkang taw nga ai. Ya mungkan hpe jahten maw nga ai dai majaw, ya ndai hpe makawp maga n mai sai lu, nga nna galaw gaw, sinna mungkan ni. Dai majaw, Karai Kasang ra ahku woi awn ai hpe, anhte hkan ra ai. Anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, grai re ai zawn na hpaji chye na shingjawng hkat ai kaw mung, Karai Kasang ra ahku n re sha rai nna e, shinggyim myit ra ahku hkan rai na galaw rai jang she, Karai Kasang hta pyi gaw tsawra myit grau kaba hku rai na woi galaw. Shaloi gaw Karai Kasang ra na i? N ra ai. Dai majaw Karai Kasang ra ahku anhte chye hkan ra, hkan ai ngu gaw madat mara ai re. Madat mara na matu gaw Karai Kasang kaw na, Karai Kasang hpe e n tsawra yang, Karai Kasang a ga n lu madat ai. Anhte marai ngai ngai hpe yu myit yu ga le, anhte marai ngai ngai gaw tsawra ai lam n nga ai sha rai nna, tinang n ju taw nga ai wa tsun yang kam na i? Galaw na i? Rai timung, tinang tsawra dik htum ai wa tsun yang gaw, pyi n tsun shi kaw na pyi, I galaw. Hpa baw ra na re nga na e, tak la na pyi i, i shakut ya rai. Hpa majaw lu galaw ya rai. Tsawra ai majaw. N tsawra yang, mungkan gaw hten sai. N tsawra yang, dinghku gaw hten sai. N tsawra yang, mungdan gaw hten sai. Nang grau ngai grau ngu na shakut taw nga hte n ngut ai. Mungkan ntsa gaw yak hkak ting gaw ndai rai sai. Myen mung gaw dai ni hkru hkra majan byin ai gaw hpa baw rai shadu rai. Dahkye myu e du bama ngu re, nanhte dum na re, nanhte na ma i? Ya anhte ndai zawn re gaw, Karai Kasang ra hkun re, anhte yawng gaw, ဘုရားသခင် မိသားစုဝင် ngu myit ta, maren hta rai ra, nang grau ngai grau n re ngu. Dai majaw nanhte gaw, anhte gaw first class yaw, nanhte gaw second yaw, ngu yang kadai kam na? Kam ai, tara n rap ra ngu re. Ndai majaw mungkan gaw gasat hkat gaw. Ngai kaba wa shaloi mungkan majan, anhte buga kaw ai majan, shanglawt baw gaw, Kaya ni nga, Kayin ni nga ai, shanglawt ni nga, ngai daram sha na da. Ya gaw hkun jan, kanu 30 pyi rai wa sai da. Ya, KNO ni grau chye na re, ne, majan, woi galaw group kadi re. Anhte myit hkrum ga, myit hkrum ga, ngai grai tsun timung, hkrum ai, n hkrum ai, grau bra mat wa, ndai gaw, n kaja hpung ni. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga n du majaw re. Dai majaw, dai ni anhte rawt jat mayu jang, mungkan htingkyem masha shingjawng hkat na malai, Karai Kasang a ga madat mara nna hkan sa na matu ahkyak ai, ngu ndai gaw ahkyak jahtum re. Gara hku da aw, mungkan shada shingjawng na malai, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe hkan nang shadik shatup sa wa ai gaw, ngwipyaw hte galu kaba lam, hpa gaw da aw, nga mu nga mai nna law htam jat wa na lam re. Gara hku da aw, nga mu nga mai nna law htam jat wa na matu, dai gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan sa na matu re ngu, ndai hpe anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, ya dai ni anhte myit yu ga, ndai dai ni na mungga, Karai Kasang gaw nsing lamu ginding aga, hkrung mahkrung mahkra hpe hpan da ngut nna, shinggyim masha ngu ai, wenyi rawng ai masha hpe hpan da ngut ai. Dai gaw, shinggyim masha hpe prat pra shangun ai. Karai Kasang a ga hpe madat nna hkan sa yang, nga mu nga mai hte e, law htam mayat maya jat wa na matu Karai Kasang lajang ai re. Rai timung, gumlau nat a ga madat kau majaw, gumlau nat a kasha ni hkrai law htam mat wa, Karai Kasang dai hpe n ra ai. Dai majaw, ndai shinggyim masha hpe hkye hkrang la ra ngu hpe shi chye, chye majaw gaw, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat nna, hkye hkrang la magam bungli tsep kawp galaw ngut ya sai. Hkye hkrang la Madu Yesu hpe dat ya na re, ngu ai lam hpe mung, myihtoi ga ni kaw shi atsawm sha rai na tsun lu wa re. Dai shaloi ndai mungkan shinggyim masha hpe hkye la na matu Karai Kasang gaw marai langai hpe lata ai. Karai Kasang a ga sadi bai sadi na matu, hkye hkrang la ai lam hpe lu galaw na matu, kadai re ta nga ai? Abraham re. Abraham hpe lata la gaw marai langai mi hpe lata ga re. Abraham hpe lata gaw shinggyim amyu mi hpe lata ga re. Abraham a aru arat kadai ni lu wa rai? Abraham kasha Isak, Isak a sha Yaku i, Yaku ngu ai gaw hpa baw tai mat wa rai? Israela masha ngu amying lu mat wa. Dai majaw Israela amyu hpe e lata la ga, Karai Kasang a amyu, dai hku lata la ngut nna, Israela kata kaw na, Yuda lakung kaw na Dawi hkrat wa, Dawi lakung kaw na kadai yu wa rai? Yesu Hkristu du yu wa nna, mungkan hpe hkye hkrang la magam bungli galaw ai. Dai majaw Israela amyu lakung hpe Karai Kasang gaw yu nna, shi lata la amyu la. Nang gaw, nanhte gaw nye a amyu, ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nga ai. Karai Kasang gaw n hkya ai la, Israela amyu ni myit su na i? N myit su la, masha law majaw i? N law ai la, kachyi sha re, rai timung, Karai Kasang gaw ndai ni hpe lata la, hpa majaw lata la ai? Chyeju jaw mayu na, mungkan hpe hkye la mayu na, ndai hku lata la. Dai majaw gaw, ndai sample hku rai nna, Karai Kasang madun da gaw, mungkan shinggyim masha ni, gara hku asak hkrung ra ai yaw ngu ai hpe, Myen hku nga yang namuna hku rai nna madun da gaw, Israela masha ni hpe madun ai re. Dai majaw ndai Israela masha ni hpe gara hku hkan sa yang, nga mu nga mai na ngu hpe e, shi matsun tawn da ai. Ndai kaw yu ga, dai re majaw gaw, myit hti ai hte ya hti ai, loi mi chye na hta grau chye na mat na ra. Re ai, dai majaw rau sha jawm hti ga. Tara Jahprang laika daw ba 6 kaji 1 kaw na 5 rau hti na yaw, nang hkum nan hte na a kashu kasha ni, Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, ngai nang hpe hkang da ya sai matsun maroi hte hkang da ai tara nang hte hpe, prat dingsa hkan nang lu na hte, na a prat galu nga lit ga nga, nanhte sa nna madu sha na marin dai mung hta hkan nang nga na matu, nanhte hpe sharin achyin ya na, nanhte a Karai Kasang Yehowa a hkang da ai ga, matsun maroi hte dawdan ai tara gaw ndai rai nga ai. Na ntsin wa ni a Karai Kasang Yehowa ga madat nga sai hte maren, nga chyu ai ladat jahku lu ai mung hta, nanhte nga mu nga mai nna lawt ya wa myit ga, madat mara nna hkan nang nga u, Israela amyu e, madat la u, nanhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a lawm mahkra hte, na a lawm mahkra hte tsawra nga u. Yu, ndai gaw Israela amyu masha ni hpe amyu kaba shatai mayu nna, tsun mayu gaw amyu kaba kaji sha re ai re da, kaji sha re ai Israela amyu masha ni hpe amyu kaba gara hku shatai na ngu ai hpe yu shaloi, kaji dik ai wa hpe lata la na kaba shangun jang she, e, ndai gaw kadai wa galaw ta? Mau rai, masha jawm mau na matu, grai kaba wa, kaji sha re wa hpe dang ai ngu gaw mau rai, kadai n mau ai, hpa majaw rai, mana maka, kaba dik ai wa kaji sha hpe e dang ai ngu gaw, ndai wa dang sha ngu hte hpe she rai. Rai timung, kaji sha re wa gaw mana maka, Goliat ngu kaba dik ai wa hpe i, Dawi kaji sha re dang kau gaw, shi galaw re i, mau na matu dapaw le. I, dai majaw gaw, Israela amyu masha hpe shalaw jahtam shangun ai mung Karai Kasang. Dai ni anhte amyu sha ni mungkan ntsa kaw e amyu n law ai nga na law htam shangun na, mungkan de chye shangun u ga, mungkan chye na matu hta anhte hpe Karai Kasang chye na gaw ahkyak jahtum re. I rai. Ya mungkan chye ga ngu na mungkan e grai shakut taw nga, dai ni na ten ladaw hta e mungkan gaw yawng chye sai gaw, gade marang hta chye rai. Rohingya manghkang majaw chye sai, mungkan rap taw kaw du sai, kadai ni hpe zingri sha taw nga ma ta? Kachin hte Sam ni hpe mung, dai hte maren sha rai taw nga sai gaw, tsun ga gaw, mying kau mat sai hku rai nga ai. Rai timung, dai hpe e hpa yi la ai, zing sha yawng bai zing taw nga ai. Dai hpyen wa hpe ya bai makawp taw nga ai, nek tsawm byin ai. Dai ni anhte ndai lam hpe myit dum na matu, kaja nga yang gaw, ndai ten i rai ra gaw rai nga ai, ndai hpe anhte dum ra. Dai majaw gaw, Israela amyu masha ni hpe e galu kaba shangun ai mayu ai Karai Kasang gaw, dai ni nang ngai yawng hte, kamsham ai shinggyim masha yawng hte galu kaba wa shangun ai gaw, ndai Myen hku nga ni ya ma ai, ndai hku rai nna sa wa yang, galu kaba na re yaw ngu ai hpe e madun dan ai ga re. Dai majaw ya dai ni anhte gaw November shata rai sai, chyeju dum ai lamang galaw na ten ladaw mung du wa ra ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a ga hpe anhte na la nna, madat mara na, hkan sa shadik shatup na matu gaw ahkyak re. Dai majaw ndai hpe bai shadum hkrat ai ga re. Ya nang kaw bai yu saga. Tara Jahprang daw kaba 13 kaji 1 kaw rau shawng hti ga. Ngai nanhte hpe hkang da mada hkan shachyut nga na mu. Dai hta jat mung hkum jat e, yawm mung hkum shayawm e, nanhte gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa a hpang hkan nang nna, shi hpe hkrit hkungga ai hte, shi a hkang da ai ga hkan shachyut let, shi a nsen madat mara nga na rai myit dai. Nanhte shi hpe chyu sha jaw jau nna, shi hta maloi nga na rai myit dai. Karai Kasang hkang da ai ga hpe mai shaw kau i? Shaw mung n mai shaw kau ai, mai jat bang ai i? Jat mung n mai jat bang ai. Re ai hte maren hta hkan nang mu da. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni kamsham ai Karai Kasang, shi chyu sha re ai Karai Kasang, shi hta garai shachye n nga ai, hkrung nga ai Karai Kasang, wenyi Karai Kasang, shaga yang htan ai Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau re. Dai majaw, dai ni anhte kyu hpyi ngu mung, Karai Kasang kaw anhte kyu hpyi shaloi Karai Kasang i na, na ya ai, na n lahpang ai Karai Kasang, masha gaw na i lahpang, na lahpang wa ai, naw kaji ai ten hta e, gara hku ta, na grai zen ai, rai timung, kaba wa jang, hpa baw rai wa, na lahpang wa, Karai Kasang gaw galoi mung na lahpang n rai, kaji taw mung n rai, kaba taw mung n rai, mahkra galoi mung htani htana shi chye ai Karai Kasang, shaga yang htan ai Karai Kasang hpe anhte nawku re majaw gaw, hpa baw galaw ra ta nga, shi hpe anhte chyeju kaba ngu ra, gara hku ngu ra, chyeju kaba. Chyeju kaba ngu ai hpe e maka kumla shapraw hku gaw gara hku ta, nanhte shi hpe chyu sha jaw jau nna shi hta manoi nga na rai myit dai. Kadai hpe jaw jau ra ai? Karai Kasang hpe jaw jau nna, dai Karai Kasang kaw chyu sha manoi nga na re, manoi ai nga gaw gara hku ta? Shi kaw chyu sha kamhpa ai, manoi ai, ngai hpa n byin ai, Madu e, nang gaw yawng re, dai majaw, ngai nang hte hka yang n byin na re, ngai hte shum hka, ngai hte rau i, ngai nang hte rau nga mayu law, ngu nna galoi rai timung, dai hku rai na, myit ra ai, ndai gaw Israela masha ni hpe shadum ai ga, dai ni anhte hpe na mung shadum taw nga ngu na, anhte hpe ku chye na na ra ai. Grai rai sa ya gaw, Yawhan daw kaba 14 kaji 23 kaw rau bai hti u ga. Yesu gaw, ngai e tsawra ai wa rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na ra ai. Nye Wa mung dai wa hpe tsawra na wu ai rai nna, an lahkawng gaw dai wa kaw sa nna, shi hte rau hpawng de nga na ga ai. Madu Yesu Hkristu tsun nga ai. Yesu Hkristu hpe shi sape ni hpe tsun dan nga ai. Nanhte ngai e gaw, ngai hpe tsawra made ai rai yang gaw, nye Wa hpe mung nanhte tsawra na re. Nye Wa mung, nye marang hta nanhte hpe tsawra na rai nga ai. Dai majaw an lahkawng gaw, dai wa kaw i, kadai kaw sa na ta ai? Nye a matsun hkan shatup na ra ai da. Dai majaw dai wa gaw, ngai hpe tsawra ai re majaw gaw, nanhte ngai tsun ai ga hpe nanhte hkan nang na re da, hkan galaw na re. Dai hku hkan galaw ai ni kaw e, nye Wa mung dai wa hpe tsawra ai, ngai mung tsawra ai majaw, an gaw dai wa kaw e du nna, rau hpung rau de na re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ni nang kaw i du rai? Du ai. Anhte Karai Kasang hpe tsawra hkungga ai ni nang kaw anhte lahkawng sha pyi n ga i, hpawng de taw nga ai shara kaw Karai Kasang myit di na, shi dai kaw e anhte hte rau rai na, ngu ai lachyum re. Dai majaw gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, yu maya Karai Kasang n re hpe, anhte galoi mung dum ra. Dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ra ai. Kasa laika daw kaba 5 kaji 29 kaw ndai hku bai tsun ai, kasa Pawlu, rai nga ai, Petru, kai rau hti ga, shaloi Petru hte kasa ni htan mu ai gaw, Masha ga madat na hta, Karai Kasang a ga mahtang grau madat na ga ai. Madat mara ai kaw ndai kasa ni mana maka ram ai hku re. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw e du yu wa ai, Betlehem mare kaw shangai sai. Wudang ntsa hta e shi lung sai. Nga yawng dang hta mahkra yubak, shi ntsa kaw Kawa Karai Kasang mara dat ya nna, nga yawng dang hta mahkra bawng malai hkungga bai na shi si hkam ya sai. Shi hpe lu makoi kau ai. Si du hpe dang wa kau na, masum ya hta bai hkrung rawt wa sai. Dai rai na, nhtoi 40 ya, shi sape ni hte rau nga, sumsing Kawa Karai Kasang a lahkra maga de lung mat wa na wa dun taw nga sai. Ndai hku rai nna, hkye hkrang la ai magam bungli galaw ngut ai hpang e, Yesu Hkristu garai n si shi yang, dinghta mungkan ga kaw nga taw nga shaloi, shi hpang hkan ai ni gaw sape nga tsun ai. Yesu a hpa baw da? Sape. Sape nga gara kaw na wa ai? Myen ga tabe nga kaw na wa ai. Ta hpe gara hku lang ai, sa hku lang ai. Pe nga jang gaw, tabe i, tabe nga gaw hpa gaw, sape. Dai majaw, sape ngu gaw, gara kaw na du wa tang, sape ngu gaw, tabe ngu gaw, sara n nga yang, tabe nga ai. Dai majaw, sara gaw Yesu, sape gaw, tabe gaw kadai, shi hpang hkan ai ni. Shaloi, Yesu gaw sumsing mungdan de lung mat wa sai law nga jang, shi sape ni gaw i nga mataw rai? Nga mataw jang gaw, i Hkrit, sara shamat kau na, i kajawng ai, dai ni hpe e shi tsun ai re. Shaloi gaw Yesu Hkristu a sape ni gaw, Yesu a sape ni gaw kasa tai mat wa nga ai. Mi gaw hpa baw da aw, sape, sara naw nga taw majaw. Ya gaw, dai sape ni gaw hpa baw tai wa ai, kasa. Kasa tai wa jang, dai kasa ni gaw gade lam tsun a ta? Yesu Hkristu nga yawng dang hta, shinggyim masha mahkra matu hkye hkrang la magam bungli galaw ngut sai. Yesu gaw nye a hkye la matu re. Yesu gaw Karai Kasang a kasha re ngu na, myit masin kraw lawang mahkra kaw na yin la nna, yin la ga, Karai Kasang hpe kamsham ga, Yesu hpe anhte kamsham ga, ngu nna tara hkaw hkawm ai. Dai hkaw hkawm ai shaloi, Pentekote nhtoi gaw shanhte hkaw re shaloi, Petru a ntsa gaw Chyoi pra Wenyi du yu wa na, shanhte gaw Chyoi pra Wenyi du na, masha 3000 kalang ta galai shai mat ai. I rai, ndai zawn re galai shai mat ai lam ni hkaw rai jang she, makau grup yin na mungkan shinggyim sha ni gaw i kajawng mat ma masai gaw. Dai majaw, nau hte kajawng mat wa na she, Yesu Hkristu a sape ni rai nga ai, kasa tai mat ai kasa Petru ni gaw tara gwi gwi, mi gaw n gwi ai wa, ya gaw majoi gwi mat wa hkaw hkaw re shaloi gaw, Yesu a tara hkaw ya majaw, masha galai mat wa jang, masha ni gaw kajawng na i pawt, pawt wa rai na she shanhte hpe rim la, Yerusalem mare ting, Yuda mung ting, nanhte a marang hta ndai, gara hku rai ta, ndai mungkan hpe gumlang kau hku rai na galaw wa sai. Dai majaw nanhte shung hkawm nu, ngu nna e, tara agyi ni hpa baw naw rai ta nga yang, hkinjawng agyi ni, ndai laika ka sara ni, pawt nna shanhte hpe rim la, rim la nna e, hpung jahkrat tawn da ai. Sat na matu dawdan tawn da. Shaloi she, hpa baw rai ta, hkinjawng agyi hpung kaw e lawm ai dai laika ka sara kaba kaw lawm ai Gamaliel ngu ai wa, dai wa gaw, mana maka tara hpaji ninghkring rai nga ai majaw gaw, mana maka authority nga ai wa, dai wa rai jang she, e, nanhte la nanhte ai she di mu pyaw, ra u da. Karai Kasang hpe ninghkap hkrup na mahtang hkrit ra ai lu, moi mung dai zawn re grai pru mat sai. Rai timung, Karai Kasang n lawm yang gaw, shanhte shan zim mat na re. Rai timung, Karai Kasang lawm jang gaw, nanhte lu jahkring na n re lu, ngu tsun jang she, sat kau na nga kaw na, wam sat e, n wam sat mat na she, shi shanhte hpe, a, kai, sat na malai kaw na, shayawm kau na hpa wa da, Agying adup nna, ga hku de, hpang e, galoi mung Yesu a lam tara hkum hkaw sa, ngu na tsun na hpa baw galaw rai, adup nna dat dat ma ai. Shaloi, kasa Petru ni gara hku tsun ai rai. Ndai gaw gara tsun ai. Gara hku tsun ai rai. Masha ga madat na hta, Karai Kasang a ga mahtang grau madat na ga ai. Ndai hku tsun ai. Dai gaw makam masham n rawng yang gara hku n tsun ai. Dai ni anhte hpe makam jat ya ai mungga ndai re. Dai majaw gaw, masha a ga madat na hta Karai Kasang a ga mahtang she anhte madat ra ai. Karai Kasang a ga madat ai a marang hta anhte chyeju lu la na re. Masha a ga madat ai a marang e dagam dala dingnye hkrum ai baw re. Karai Kasang a ga madat jang chyeju hpring tsup ai baw re. Ndai hku chye na ra. Dai majaw Israela amyu kata kaw na mi tsun ai ndai Petru ni pyi gara hku byin wa ta? Yuda lahkawng kaw na i Petru ni pyi hpa baw byin wa ai? Masha a ga madat yang gaw hkrit tsang ra ai, Karai Kasang a ga madat yang galoi mung n shut ai, n hkrit ra. Dai majaw masha ga madat na hta anhte gaw tara hkum hkaw nga timung, anhte gaw hkaw na, dai hku rai nga, nanhte pru sa mu, mungkan htum hkra, nye a sape ni tai nga mu nga tsun ai ni, nye a lam sakse hkam mu nga hte maren, hkaw na ngu ai ga, ndai hpe e tsun ai ga re, dai majaw gaw, madat mara gaw ahkyak dik htum re. Gai, dai na ya dai ni, ndai lam hpe yu shaloi, mungga kaw e, ndai labau ni grai law hkra nga rai timung, anhte myit yu ga, Yona mung, Karai Kasang shi hpe e ga shaga ai. Shaloi shi i hprawng ai rai. Karai Kasang a ga n madat ai sha gara de hprawng mat wa, Tashu de hprawng mat wa ai. Tashu hka sanghpaw kaw e li kaw e wa shang re shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe i sharin shaga, sharin shaga jang gara de du mat wa ai. Nga kan de du mat wa ai. Nga kan kaw rawng mat sai Yona hpe mung Karai Kasang gaw bai i lu shalawt la, mai shalawt la ai. Dai ni nang kaw e, anhte Karai Kasang a ga madat hkrup ai majaw, n dum shami anhte a asak hkrung lam hta, Yona nga kan de shang mat ai zawn e na, nga kan kaw wa rawng taw nga ai ni mung anhte lawm chye na ga ai. I rai, tsun mayu gaw shinggan de mu mada i, nga kan kata kaw myi mu na i, chyip chyap re ni nga na. Ngai ndai kaw na, ndai nga kan kaw na gara hku lawt na i, naw hkrung lu na i, ngu laika buk hkrung na lam, asak hkrung na lam, grai myit ru taw nga ni i nga na, nga ai. Rai timung, dai zawn re ten daw hta, Yona gara hku galaw ai. Karai Kasang kaw e, le hka kata kaw na nga, nga kata kaw na, Yona gaw kraw sung dik htum ai shara kaw na Karai Kasang kaw marawn akyu hpyi yang i na, Karai Kasang i na, masha gaw na i, rai timung, Karai Kasang gaw na ya. Ya mungkan hpaji ninghkring ni grai tang du sai nga na e, grai rai dum taw nga rai timung, Malaysia nbungli di hkrat nna, panglai gara kaw hkrat mat ai hpe ma, black box nga kaw mung mu i, tam mu ai. Nsen mai shapraw da, na i, n na, jak gade hte tam tim mu i. Rai timung, Karai Kasang gaw i na, Yona na i, kachyi sha rai na re, gara kaw rai, nga kan kata kaw pyi na n na rai timung, Karai Kasang gaw na. Dai ni anhte kamsham ai ndai zawn rai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang a ga madat na sha ra. Dai majaw Yona dai kaw na myit malai lu jang she, Karai Kasang e, ngai shut sai law. Dai majaw, nye mara hpe dat kau nna, nang shangun ai de ngai galaw na we ai, nga nna, myit malai lu shaloi nga kaba hpe gara de dat kau rai. Htaw hka hkinggau de sa u, bai mahtaw shapraw dat u, nga jang, Yona gaw hpa baw de rai na pru wa na rai. Nga hkyi hte kayau kaya rai she pru wa na rai. Man ni myit kau, ra u di sa, bai shatawng jahtap la na, gara de sa, Ninive de sa na, tara sa kau ai. Gade ga madat ai? Karai Kasang a ga madat ai. Dai ni ndai hku anhte tu, ndai gaw madat mara ai ngu a, amyat lu la ai. Lama, dai madat mara na matu gaw myit malai shawng i lu ra, lu ra. Myit malai lu jang she hkan galaw gaw. Dai majaw ngai n lu galaw ai, ngai jahpawt n lu rawt ai nga myit hte re gaw. Rawt na she myit yang gaw, i lu rawt, Nawku jawng de sa na ngu nna myit dawdan da yang gaw, i lu sa? Lu sa. Lu sa ai. Dai majaw, manghkang kaba gaw gara kaw rai nga ai? Myit rai nga ai. Dai majaw, myit malai lu ra, Karai Kasang kaw kamhpa ngu mung, tinang myit sha re. Dai majaw, ndai hpe anhte myit dum ra ai. Dai majaw, Yona gaw dai hpe dai dum nna shi gara de sa rai, rau hti u ga, Yona 3 kaji 3. Shing rai Yona gaw Yehowa a ga hte maren rawt nna, Niniwe de sa wa ai. Yu. Ga madat jang, shi sa sai, sa jang, shi Niniwe hpe tara sa hkaw nga jang, nhtoi 40 ya hta, nanhte myit malai n lu jang, hpa rai na rai. Nat kau na Karai Kasang, nanhte hpe nat kau na ma jang, shanhte Niniwe mare ting mungdan e shanhte, kai, myit malai i lu, myit malai lu majaw Karai Kasang gaw myit bai malai wa. Hpa majaw, nat kau sa na nga ai pyi gaw Karai Kasang gaw, tinang nan myit malai sai re majaw, Niniwe ni myit malai jang, shanhte mung Karai Kasang mung a ngai n nat sa na nga, bai i myit malai. Dai majaw myit malai gaw gara kaw na hpang ai rai. Myit masin kaw na, dai majaw myit masin ahkyak jahtum re, dai hpe anhte dum ra ai. Dai ni anhte na awng padang lam, Yehowa Karai Kasang ngu gaw, myi tsun ai myit malai na bai nhtang wa ni hpe Karai Kasang tsawra ai. Dai majaw shi hpe grau mai kaja de e, anhte hpe e grau mai kaja de shi gaw lam woi ai re hpe anhte myit dum ra ai. Dan na ya gaw, Karai Kasang a ga madat ai madat mara ngu kaw na, ya ndai chyeju dum shata re n ai, November re majaw, anhte buga de gaw hpa baw ta rai nga ai. Mangai ta nga ai, mangai ta nga ai i tsun ai rai. Mangai gaw hpa baw ngai ai rai. Nai mam nsi nai si ni ngai ai ten, hkai dat ai shaloi myi prwi si de hkai dat timung ya hpa baw rai. Nai mam ni shu la ten du shaloi gaw, mani sai rai na i rai. Ya nanhte nang gaw ai ya, chyeju dum poi galoi rai sai rai. 18 ya shani rai na re, ya du wa sai, hkyen lajang taw nga. Ramma ni mung mana maka hkyen taw sai n rai. Du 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 nga hpa baw da, du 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 nga na. U hkru ni, u hkru du ni ngoi da hpa baw hpaw nga mahkawn ni nanhte lajang taw n rai. Yi sun hkau na n mu yu ai ramma ni grai law ai. Rai timung, hpa baw rai ta? Ya buga de gaw mana maka pyaw ngawn ai aten majaw rai. Dai majaw gaw, ndai aten hta e chyeju kaba sai law, anu wa ni sha na lu na, Karai Kasang gaw mangai ngai ya majaw, chyeju kaba sai law, ngu nna, chyeju dum ai maka kumla shapraw ai shata. Dai majaw, chyeju dum ai mangai ta ngu na, anhte shamying ai ga rai nga. Dai ten hta anhte chyeju dum ra. Dai kaw e, chyeju dum ai mangai ta hta Karai Kasang hpe chyeju dum na matu, gara hku galaw ra ta nga shaloi, Ga Shagawp laika daw ban 3 kaji 9 kaw na 10 kaw rau jawm hti u ga. Na a sutgan hte shawng mai ai nsin ai si yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mangdun ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi jumring ni tsabyi jahku nnan hte prat na ai. Ndai hpe shaman chyeju ngu ai. Shaman chyeju hpe e n chye na ni gaw, masha kaw hkan nna hkan shakut ai, shut mat chye. Karai Kasang kaw hkan jang, Karai Kasang a ga madat na hkan sai nga jang, chyeju gaw n baw n ya chyeju lu la ai. Myen ga hkung a kwa mya de nga i, nse rawng ai ja gumhpraw ni lu ai. Ja gumhpraw gade lu shakut timung i, dai hpe nse rawng ai, dai kaw she mu ai. Nye a majaw, masha gade hpe e akyu lu jaw ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai maka kumla galaw ai a marang hta e, ndai lam i, chyeju hpring tsup na re. Shawng mai ai nsi nai si yawng hta na da, langai kaw na shan re. Dai gaw hpa baw lawm ai rai. Shawng ai nsi nai si yawng hta na, Yehowa Karai Kasang hpe hkungga let nawng ya ra ra. Nawng ya sai yawng maw, ngu na kabai jaw gaw n re, gara hku di na, hkungga let nawng ya ra ai. Rai jang she, shing rai jang nga gaw, madat mara sai, galaw sai nga jang, hpa baw lu na ga aw? Na a mangdun ni hpring chyat wa nna, na tsabyi htumrin ni, tsabyi jahku nnan hte tsabyi htumrin ni, tsabyi jahku ningnan hte kabrat na ra. Tsabyi Dan jaw, mam dum kaw e hpring lu bang da gaw, chyeju hpring ai ga rai. Dai kaw na sha sha rai yang mung, pyi n sha, ya htaning ni, htaning mam mu ten rai n du shi yang, mangai ta n du shi yang, mam yawng mahkra htum mat rai na byin chye ai. Dai hku n htum mat na matu nse rawng jang gaw, ndai mam dingsa pyi n sha ma shi yang, mam nnan i du wa, du wa. Dai gaw mam dum gaw, mam dum pyi chyat, gara kaw pyi n chye bang hkra rai na, i byin wa, chyeju hpring ai ngu ndai hku rai. Dai ni nang gaw anhte tsun mayu gaw, dai ni gaw anhte mam dum gara kaw galaw da rai. Japan mungdan gaw, mam dum lai. Ban kaw bang da ai, gara kaw rai. Ban kaw bang da ai. Ban pyi n shang mat hkra rai na ra da. Pyi mau. Dai majaw gaw, ban kaw gumhpraw bang da shaloi, nye ke gumhpraw gara de pyen mat sai kun nga, n re sha, dai hkrap si mung n byin ai, kaw bang da na, dai majaw Karai Kasang a ban kaw bang na hpe, ahkyak tsun nga ai. Mungkan ntsa kaw na ban gaw limited bank ngu na tsun ai. Karai Kasang a ban gaw unlimited bank ngu re. Dai gaw anhte bang na. Mau hpa re lu yaw. Dai majaw gaw, dai ni dinghta mungkan ga gaw anhte lu la nna, anhte jai sha kau lam gaw sumsing mungdan gaw hkang n ngam ai. Rai timung, lu ai hte mahkra gaw, nang gaw shangam da na sha re. Rai timung, anhte mahkawng ai lam gaw, gara kaw rai sa nga yang, makau grup yin hpe Karai Kasang hpe e chyeju dum maka kumla nna sak nawng ai hte, makau grup yin hpe e masha law law hpe e karum shingtau lam mahkra gaw, lapai maga, lahkra maga galaw hpe lapai maga n chye, hkum chye shangun mu nga ai hte maren i, karum shingtau lam. Ya dai ni nang gaw anhte ya myit akyu hpyi kaw ma, sara kaba hpe akyu woi hpyi sai. Ya hkak hkrum taw nga anhte amyu sha ni i nga taw. Dai zawn re ni hpe karum shingtau lam mung, nang karum dat ai hte gaw sumsing Karai Kasang Wa gaw mahkawng ai ga re. Dai majaw gaw ndai mam, ndai lam hta e galaw ga. Dai majaw dai ni anhte chyeju dum maka kumla shapraw na ten taw du sai. Shawng ngai ai nsi nai si ngu ai kaw na, mam dum hta na i, mam dum kaw gade mahkawng da lu na matu, nse rawng lu na matu mahkra gaw, shawng ngai nsi nai si yawng hta na Yehowa Karai Kasang hpe hkungga let nawng ya u, dai nawng ya na matu ya, hkyen lajang saga, preparation galaw ga. Dai ni gaw preparation period de hpam jaw da, ya bat lahkawng sha ra sai nai, chyeju dum poi a matu, ya hkyen lajang wa ga. Tinang nga mu nga mai made hta na sak nawng ga, kaji sha sak nawng ai gaw kaji sha, gat hkai wa gaw kaji sha dan la na ra ai. Law law wa gat hkai wa gaw, law law wa dan la lu na ra ai. Marai langai mi e jaw shangun ai majaw n rai u ga. Hpa baw da? Tinang a myit kraw lawang kaw na myit ai hte maren sharawng awng ai hte Karai Kasang hpe jaw u ga. Dai hpe kadai tsawra ai? Yehowa Karai Kasang tsawra ai. Dai majaw dai ni, ndai zawn na chyeju dum maka kumla galaw lam mahkra gaw, chyeju dum maka galaw ai ni, htam shi hta na htam mi mung Karai Kasang hpe sak nawng chye ni, mungkan hpe madu ma ai. Ya nanhte website gaw nanhte ya yawng hte computer hte yu nngai. Rai timung, animation hpa baw i, cartoon sha yu na aten hkum shama ga, hpa baw yu na rai. Ya nanhte mungkan gara hku rai na, sahti kaba tai wa ni hpe yu ga, akyu hpyi shaloi, hpung wa gaw akyu hpyi nga sai, bungli madu ni tai wa ga ngu n re i, hpyi taw nga sai. Rai majaw gaw, rai na re, dai gaw nanhte n kam yu mu, mungkan hpe e up hkang taw nga gaw, Yuda masha ni, Jewish ni le, kadai ni ta? Jewish ni nga gaw Yuda nga rai nga, Jewish. Dai ni gara hku galaw rai. Dai ni na family kaw na nanhte yu mu yaw, Rothschild family. Rothschild family. ROTHSCHILD. Yawng, Rothschild family. Ndai mungkan ting hpe e, ja gumhpraw mahkra hpe control galaw ai, kadai rai ta? Dai Jewish family ni rai. Hpa majaw shanhte dai hku lu ai? Karai Kasang a ga madat ai. Shanhte gaw kaga shut yang shut na, htam shiga loi mung shut ai. Nde marang e rawt jat wa ai. Mungkan ntsa gaw trillion lu kadai nga ai, kadai sha lu rai. Ndai ni Rothschild family gaw trillion pyi gade lu na mungkan ting hpe hku hkang ai ni. Karai Kasang hpe gade kam ai n kam gaw, anhte dai n chye, rai timung, Karai Kasang a matsun ga hpe i hkrak sha hkan ai, ndai ni re. Anhte ngai Israel kaw ngai du shaloi, hpa baw mu ta nga shaloi, Friday night, anhte kru ai shani wa sa na re majaw, Friday shana daw i, Khan Marina ngu na, Khan Marina, Friday hta Khan Marina ngu na, anhte sa yawng, Friday hkying 4 kaw na, Israel mungdan kaw, Yerusalem hkan e, i, shara mi kaw mung seng n hpaw sai. Seng hpaw wa na, nawk hpaw nga na shang wa jang, anhte pat sai ga, hpa majaw, anhte Shabbat shang ra ai, kru ai shani shanhte nawku daw jau ra ai, dan jaw, hkying 4 ram kaw na pat kau sai. Kumhpa pyi n lu mari mat sai. Dai majaw gaw, mungdan ting kru ai shani sha na i, mahkra jau kaw na lajang tawn ta? Ngai kumhpa la wa na nga pyi tam mu na hpan lu la mat wa. Ngai chyu sha n re, anhte marai 50 ting dai hku pyi na, htaw gat, waw gat, na kumhpa Khan Marina ngu n lu mat. Shanhte Karai Kasang a ga gade kam ai gaw, nanhte n kam yang dai website kaw tam yu mu yaw, Rothschild family, mungkan hpe e, mungdan ting hku na woi taw nga gaw trillion gumhpraw n lu ai. Shanhte family mungkan ting na yawng ban mahkra hpe, shanhte hte ling n nga kadai n nga, yawng dai hku. Dai re, dai majaw, Karai Kasang a ga madat mara nna, hkan sa shaloi awng padang lam dai gaw re, dai majaw ga, dai ni na ga baw hpe, Karai Kasang anhte hpe shaga ga baw ngu na yin la ga, rau sha jawm hti yin la nna, hpung ga, kai, nanhte nga mu nga mai nna, law htam wa mi ga, madat mara la nna, hkan nang nga u, kalang ngut. Nanhte nga mu nga mai nna, law htam wa mi ga, madat mara la nna, hkan nang nga u. Mungga madat ni yawng hte hkan nang shagrit shatup ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.